Y llegamos al último libro, que ha sido publicado en el 2010, hace apenas un mes. Se titula Campo de batalla. Y es un campo de batalla existencial, es la lucha contra el otro, contigo mismo. Este libro consta de 7 campos de batalla y cada campo de batalla está dividido en 3 cantos. Os leeré el campo de batalla número 5, que le encabeza un epígrafe de Calderón de la Barca que dice: Hoy ha de ser la más alta victoria, vencerme a mí. Abandono el desierto, vuelvo la espalda a tu recuerdo, miro la noche cara a cara. Es injusto el precio del silencio. Te escapas entre la fría rendija del olvido. Tu olor se esfuma cimbreante, se transforma en hálito. La muerte es la amargura de no sentirte, sentirme, sentirte más. Es la hora del dolor. Es la hora del arrepentimiento. La conciencia me despierta, me llama, me habla, corroe mi sentir. Llegará la mañana, dejaré el desierto y el vacío notará mi ausencia en ti, tu ausencia en mí. Las arenas ya no alivian mis heridas, ni las dunas dan cobijo a mis recuerdos. Abandono el refugio, salto el precipicio de los odios atávicos, de los deseos desbocados inscritos en nuestros genes. La obstinación, la intolerancia, el egoísmo, la tiranía, la venganza. Me avergüenzo de mi estirpe, mi tronco, mi raíz, mi origen impuro, impune, mi origen y el tuyo, los dos entrelazados, ambos truncados por un destino incierto, encadenado. Llegará la mañana, esbelta, pálida. Divisarás la ausencia de mis pasos en el erial de tu sentir apagado y en el baldío páramo del silencio volveré mi espalda a tu recuerdo y esconderé mis ojos en la noche, tus noches sin mí. Inmóvil tanteo el peligro. No hay palabras en el campo del exterminio, solo lamentos y el resquemor del silencio ante un destino cruel, sanguinario, desalmado. Pero prosigo en la búsqueda, rastreo tus huellas, aspiro tu sudor frío vertido en el espinoso cáliz de la rosa. Atisbo la locura del guerrero, sumergida en los ríos helados de la conciencia, la ceguera lúcida del profeta que nos desvela la luz. Prosigo en la búsqueda frustrada de otro día, otra noche, otro atardecer, otra luz, otra oscuridad. Pero me pierdo en lo inaccesible de tu ser y me precipito por la pendiente agreste de tu desvarío. Tu febril deseo por vencer, vencerme, someterme, humillarme, esclavizarme, conquistarme, poseerme, para sentirme más, sentirte más, sentir el éxtasis del poder, su embriaguez. La rendición no existe en este campo de batalla. La lucha será hasta la muerte, y la muerte, tu destino, el tuyo, el mío. El paisaje torna más agreste y salvaje, acoge cálido mi deambular, por fin me siento a salvo. Arrojo mis armas con denuedo, escondo mi ira bajo el cedro, siento mi fragilidad. Me tiendo sobre la hierba, duermo con el rumor de la tristeza arañando mi entraña, con los dedos cruzados sobre el vientre, para que cuando el olvido llegue, pase de largo. Duermo con las palabras asfixiadas entre mis muslos prietos, porque no poseo el lenguaje de la libertad. Duermo con el hedor de la ilusión perdida, del desaliento. Atrás queda el vacío, la niebla de mis sueños. Te presiento. Abro los ojos. Estás a mi lado, en pie de guerra, vigilándome fiero, apuntando a mi herida con tu dardo violento, los dos frente a frente, mirándonos fijo, los dos en silencio. La sangre en tu rostro salpica mi pecho, tu dardo implacable apunta mi alma, me ofreces la muerte y yo la recojo. Los dos
frente a frente, y tú en pie de guerra, mirándonos fijo, me ofreces la muerte, y yo la recojo.